Ya mau kadongan jumpa musik di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat sian buku renungan wasiat dohot judul Manadda Jala Uduk. Nama rojahan sian hatani debata di sada Yohanes 2 ayat sada sahatuonom. Dohot pangodol hononna sian sada Yohanes 2 ayat tolu songonom madidok tisi. Sianodo taboto naung tatadda ibana molo tarado tiaka patikna. Adong sada barita ni raja nanay mamilit na posona. Di paretaho raja ima nasida mangisi aek tueber sian sumur na adong jonok di inganani. Di jajihot tuan naido lehonon na upa na dos tu nasida na dua. Dung sadia leleng di isi nasida eperik. Didok sada sian nasida marisuang do na taulaon ay matobu do eperon. Alai donganna na sadanay madok toema taulahom ay jaloot tado upata siya tuatay. Di ujung na gabi ditinggal ho dongan naido sasada sa mangisi peri. Ang guibana torus do diulaybana parsuruon ni tuan nay sa hato na kosong sumurik. Di daybana adong cicin berlian di bagasan sumurik. Di dokibana di bagasan rohana. Nuaing pehuboto buasa didok guruya o manahuya siya sumuron. Dang marisuang hape halujawki. Ia surat ni si Johanneson naing manungguli rohania kana porsea. Marlaba dongulu niya kana satia. Manadda debata dohot uduk di hatana. Dua bagian na so tarsirang doi. Panadaw na takas dang tarsirang siyan panguloyon. Lapatan na mangulahon lomoni rohani debata, tarida doi sian pangulaon si ganupari. Marhite panguloyoni, taboto dipatongon debata dua kana duminggat dihita. Tumpe si pata, tahilala songon na marisuang na taulay. Alay kaganudu kita di parsuruan ni Tuhani, namiya dohita di bagasan na tiur, dohot di bagasan para saoran, narosu dohot debata. Amen. Songoni mahata ni debata renungan dihita sadarion. Unang lupa da akadongan. Like, subscribe, jala bagi hontu akadongan. Alamat hite. Na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate, debata mangaramoti. Oras Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.